Happy New Year, ha lehˬ dawˇ sha ve hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ g'aˇ le htaꞈ teˇ pawˆ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. 2024 hk'awꞈ ponˬ k'ai taˉ leh yaꞈ nyi, 2025 hk'awꞈ awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi, daꞈ kehˬ jaˇ ve bon yehˬ hk'aw daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh bon hkawˇ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ bon hkawˇ yaw leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi gu taˍ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, 365 nyi htaꞈ hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai tuˬ le k'oˆ ve le. 365 nyi htaꞈ hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai g'a tuˬ le. Teˇ hk'awꞈ ve awˬ 12 ha pa, awˬ shiˉ shawˍ k'o teˇ hk'awꞈ ve 52 shiˉ, awˬ nyi ca shawˍ k'o teˇ hk'awꞈ ve 365 nyi, 365 nyi htaꞈ hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ leh, hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e te g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh ponˬ k'ai tuˬ le k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo loˍ kuiˬ shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ to nyi ma co ha chehˇ sha cawˬ sha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve shehˆ ceuˬ chaw teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Awˬ to cawˬ ve, nyi ma cawˬ ve, co ha cawˬ ve. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha chehˇ sha, ha lehˬ dawˇ sha, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi lehˬ, chaw yaˇ hui loˍ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha awˬ pon loˍ chehˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ chaw yaˇ piˇ maˇ g'a. Awˬ yanˇ k'oˆ ve le, awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ naˍ riˍ k'oˆ ve chi piˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha awˬ pon loˍ ve အာမခံချက်, လုံခြုံစိတ်ချမှု, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ nyi hk'aˇ suh lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw, awˬ to nyi ma co ha chi shehˆ ceuˬ awˬ pon ngaˬ hui chehˇ sha tuˬ loˍ ve le, daꞈ tuˬ loˍ ve le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ loˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo suh ve cawˬ ve, naˬ ve cawˬ ve, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, mehˉ g'a yaꞈ ve, shu taˍ nehˬ ve, shu shawˍ baˬ ve le, shu venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hpfuhˇ g'a chehˇ g'a mawˬ chehˇ ve, 365 nyi awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ suh ve naˬ ve hpaˆ daꞈ ve deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve shawˍ baˬ ve taˍ nehˬ ve hk'a biˇ ngaˬ hui teˇ nyi le le laˬ hk'e teˇ ceuˬ maˇ teˇ ceuˬ g'a hpfuhˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a cuˇ k'o htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, miˬguiˬ dawˇ haˍ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Miˬguiˬ dawˇ haˍ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ 365 nyi awˬ hk'aw lo mehˉ tuˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a, maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ te maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ yawˇ maˇ te taˇ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, sheh g'aw k'ai ve Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ ve g'a hpfuhˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e k'oˆ ve mehˍ, maˇ g'a hpfuhˇ maˇ heˆ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve hk'a biˇ nawˬ hui g'a hpfuhˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hkawˇ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haˍ k'awꞈ htehꞈ laˇ ve le. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, ngaˬ miˬguiˬ chi htaꞈ g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ ka naˉ ehˉ teˇ maˬ tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ pon awˬ g'aˇ g'a tuˬ jaˇ ve, chaw yaˇ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve suh ve naˬ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ nyi ma luˬ ve venˇbaˆ taˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ maˇ k'oˆ, g'a hpfuhˇ tuˬ yoˬ. Ponˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw maˇ maˍ la yoˬ. Chi hk'e beˬ ve lawˇ ve tuˬ ve hk'a suh ve naˬ ve g'a hpfuhˇ k'o, chi hk'e hpawˇ suhˉ piˇ-a, chi hk'e teˇ caˆ k'ai-a, hpyaˇ laˇ, Yeˍsuˆ maˇ maˍ laˇ. 2025 hk'awꞈ, 365 nyi awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ mawˬ tuˬ ve, g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve, suh ve naˬ ve mehˆ g'uiˬ tawˆ ve hpehꞈ bawˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh g'aˇ tuˬ awˬ hk'aˇ maˍ laˇ ve, tawˍ daꞈ leh g'aˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, tawˍ daꞈ leh g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ leh yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve, hpaweh tuˬ maˇ maˍ laˇ. Kawˆ tuˬ dawˇ tuˬ mawˬ leh, beˬ ve lawˇ ve g'a mawˬ leh, nyi ma luˬ tuˬ g'a mawˬ leh hpaweh tuˬ ve, a shonˇ piˇ leh hpaweh tuˬ ve yaꞈ k'aw maˇ maˍ laˇ. ပြဿနာ pa haˉ haˍ kuiˬ g'a hpfuhˇ htaˇ hpaweh tuˬ ve, g'uiˇ hpaweh tuˬ ve Yeˍsuˆ maˇ maˍ taˇ laˇ. Hk'aˬ hk'e te leh chi ve htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e te k'o tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh, awˬ hk'aˇ beˆ maˍ laˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi-a, 365 nyi teˇ nyi le le g'a hpfuhˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh g'aˇ tuˬ awˬ hk'aˇ loˍ ve yoˬ le. Awˬ hk'aˇ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te awˬ hk'aˇ ca g'a tuˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi awˬ shehˍ hpaˇ teˇ k'o uiˍ hk'eun mvuh hk'eun yoˬ. Awˬ hoꞈ nyi kaꞈ awˬ kiˉ awˬ ngaˬ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo maˍ piˇ leh maˇ shiˍ puiˉ k'oˆ ve le. Maˍ piˇ ve maˇ na g'a puiˉ. Liꞈ maˍ piˇ ve maˇ henˇ g'a puiˉ. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'o le, maˍ leh aˉ shiˍ caꞈ leh aˉ chu k'oˆ ve chaw, caꞈ k'a beuˬ hk'e ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Chaw k'a beuˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ kiˉ na doˆ daꞈ. Awˬ pa e yawˇ htaꞈ dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Ca pa taw yawˇ yaˇ paˍ chi hk'a dehꞈ maˍ leh, teˇ nyi k'o, chaw teˇ hkeh hpehꞈ tuˬ dawˇ leh, oˇ ve lonˉ kawˇ leˆ တက္ကသိုလ် cawˇ yehˬ lonˉ lo k'ai tcuh ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'ai leh liꞈ doˆ maˇ g'a henˇ naˉ, yawˇ liꞈ maˇ shiˍ pa taw le. Saˍ laꞈ lonˉ, liꞈ maˍ paˍ paˍ mawˇ hkaˆ, saˍ laꞈ lonˉ ve yehˬ hk'aw lo ca chehˇ tcuh ve. Oˇ kaˬ lo chehˇ leh kanˉ te ve, hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ chehˇ le k'o, oˇ kaˬ lo shehˆ hk'awꞈ chehˇ ve. Teˇ hk'awꞈ, shehˆ hk'awꞈ chi ngaˇ nyi teˇ hk'awꞈ, saˍ laꞈ lonˉ geh chehˇ leh kanˉ te ve, hpu piˍ teˇ ha g'a ve, hpu piˍ teˇ ha htehꞈ g'a ve. Nyiˇ hk'awꞈ chehˇ k'o hpu piˍ nyiˇ ha. Shehˆ hk'awꞈ chehˇ ve pa taw, shehˆ hk'awꞈ chehˇ leh kanˉ te ve pa taw hpu piˍ shehˆ ha htehꞈ g'a ve. Teˇ pawˆ yawˇ hpu g'a-oˬ, hpu g'a peuˬ leh, saˍ laꞈ lonˉ-oˬ, ngaˬ liꞈ henˇ tuˬ ve, cuˇ yiˍ henˇ tuˬ ve hpu g'a-oˬ. Ngaˬ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ laˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ liꞈ maˍ laˇ-oˆ. Ngaˬ teˇ co-e awˬ pon huˉ yiˍ g'a tuˬ chaw teˇ hkeh hpehꞈ tuˬ liꞈ maˍ laˇ-oˆ, cuˇ yiˍ maˍ laˇ-oˆ tehꞈ saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ, liꞈ taˍ maˍ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh le. Awˬ lawn teˇ hkawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hkawˇ, awˬ chawˇ maˇ cawˬ cawˬ-e teˇ g'aˇ tiˉ yaꞈ k'aw maˇ g'a k'ai. Hpu piˍ teˇ ha htehꞈ hpfuhˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkawˇ teˇ ha htehꞈ g'a piˇ ve yoˬ. Liꞈ henˇ ve le. Shehˆ hk'awꞈ kanˉ te ve shehˆ ha ve cuˇ yiˍ henˇ-a leh teˇ ha htehꞈ peuˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ yaꞈ k'aw maˇ g'a k'ai k'oˆ ve teˇ hkawˇ maˍ piˇ ve, hpu piˍ teˇ ha htehꞈ g'a piˇ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ mehˍ yaˇ paˍ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, chaw chi ma ma iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ awˬ, nawˬ iˉ kaˆ maˇ g'a ca hehˉ. Nyiˇ ha htehꞈ, teˇ ha htehꞈ, teˇ ha htehꞈ k'awꞈ piˇ ve chi awˬ pon, teˇ hkawˇ ve teˇ ha htehꞈ g'a piˇ ve, cuˇ yiˍ henˇ ve, nyiˇ hkawˇ henˇ ve nyiˇ ha htehꞈ ponˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ maˍ laˇ ve mehˍ yaˇ paˍ-oˬ, chaw k'oˆ ve chi awˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ gaˇ k'o, maˇ g'a zuhꞈ hk'e. Zuhꞈ hk'e ve chaw maˇ g'a te, maˇ g'a zuhꞈ hk'e mehˍ. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ gaˇ k'o, maˇ g'a zuhꞈ hk'e k'oˆ leh, teˇ ha htehꞈ g'a piˇ ve. Ponˬ teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ shehˆ hk'awꞈ kanˉ te ve awˬ, cuˇ yiˍ henˇ ve shehˆ hkawehˇ g'a ve, shehˆ ha htehꞈ peuˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e te yaˇ paˍ kaꞈ cuˇ yiˍ henˇ g'a leh, yaˇ paˍ-oˬ, k'oꞈ-e leh nawˬ te caˇ loˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ henˇ ve te caˇ loˬ k'oˆ piˇ leh yaˇ paˍ kaꞈ taˇ poˆ pfuhˇ leh k'awꞈ la ve yoˬ. K'awꞈ la ve yaꞈ k'aw k'aˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hui jaˇ, hui jaˇ htaˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo teˇ taw gaˬ leh yawˇ dawˇ nawˇ la ve, ngaˬ ve saˍ laꞈ lonˉ maˍ laˇ ve, yaꞈ k'aw k'ai k'o teˇ g'aˇ tiˉ maˇ g'a te toˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ dawˇ nawˇ la leh, g'oˬ htoˇ oˇ chiˇ nyi leh, iˉ kaˆ lawˬ hk'oꞈ, g'oˬ htoˇ aˉ ci ku lonˉ teˇ hkeh chehˇ a lo ceˇ chi, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ mawˬ. Aˉ ci ku lonˉ chi hui teˇ hkeh mawˬ leh, saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ tiˉ maˇ te toˬ k'oˆ leh chaweh maˇ mawˬ. Chi ngaˬ awˬ chawˇ te k'oˆ leh peuˇ taˇ poˆ k'oˍ hk'aw g'awˆ doˆ pfuhˇ k'ai, yawˇ awˬ chawˇ te k'ai ve. K'ai k'ai leh hk'aw taˆ leh hui jaˇ leh, suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ teˇ hkui g'aˇ jehˇ ve hk'aw, hui jaˇ leh zuhꞈ muiˉ k'a shuˍ yoˬ. Yawˇ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ teˇ hkui, vuiˬ lonˉ teˇ hkeh tawˆ la ve, vuiˬ lonˉ teˇ hkeh tawˆ la ve awˬ hk'aw lo, ha tehˬ leˆ leˆ te leh, zuhꞈ muiˉ k'a ve chi hpaˇ cheꞈ a cheꞈ a htawˇ a htawˇ a te htaˇ, a sheh yawˇ g'awˇ pfuhˇ la ve aˉ ci ku chi teˇ hkeh kaꞈ tawˆ la ve ceˇ. Tawˆ la leh awˬ shehˍ hpaˇ hk'oˆ lo mui a ve, vuiˬ lonˉ chi ha tehˬ leˆ leˆ te leh awˬ shehˍ hpaˇ htawˇ a te htaˇ, aˉ ci ku lonˉ chi yawˇ ve mehˆ nuˆ lonˉ nyi maˬ, choˬ paˉ laˬ k'o choˬ paˉ nuˆ hpehˇ biˇ a te ve ceˇ, choˬ paˉ laˬ k'o choˬ paˉ nuˆ hpehˇ biˇ a te ve, oˇ hk'e te g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ ve pa taw, awˬ hkawˇ bvuhˬ la leh yaˇ paˍ chi kaꞈ nawˇ la, oˇ htoꞈ ma te chehˇ naˍ nawˇ nyi a ve chaw vuiˬ lonˉ leh aˉ ci ku le g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ chehˇ lawˬ. Vuiˬ lonˉ yawˇ htaꞈ maˇ g'a htawˇ tuˬ aˉ ci ku chi yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ haꞈ shaˉ la chehˇ ve lawˬ k'oˆ leh yawˇ g'a mawˬ ve hk'e te yawˇ g'a tu a leh, vuiˬ lonˉ chi kaꞈ heh puiˉ hk'aw k'awꞈ hpaw loꞈ e shiˍ ve tehꞈ, chi teˇ htaˇ yawˇ dawˇ nawˇ la ve le. Yawˇ cuˇ yiˍ henˇ a ve, yaꞈ k'aw te tuˬ teˇ g'aˇ tiˉ taˇ te tuˬ k'oˆ ve dawˇ hkawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve. K'awꞈ k'ai k'awꞈ caˉ nawˇ la leh yaꞈ k'aw k'awꞈ caˉ k'ai ve, hk'aˆ teˇ hk'aˆ gaˬ ve yoˬ. Nyi mawˬ ve yoˬ. Maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ la yoˬ. Mehˆ meuˇ naˆ la yoˬ. Hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ yuˇ e yaꞈ la leh mawˇ lawˬ k'aˉ iˉ kaˆ hehˉ la ve, chaw yuˬ iˉ kaˆ hpoˆ hehˉ chehˇ ve, yawˇ kaꞈ oˇ kaꞈ gaˬ leh, hk'aˆ hk'aw loꞈ e leh g'aˇ jehˇ tuˬ awˬ pon iˉ kaˆ tsuhˇ gaˇ ve. Hk'e te yawˇ shaˍ lonˉ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ dawˇ nawˇ leh, chaw chi ma iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ nawˬ iˉ kaˆ maˇ hehˉ k'oˆ ve dawˇ nawˇ la ve. Chi pa taw yawˇ chaw iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ maˇ k'ai nawˉ, chaw maˇ mawˬ kuiˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ, iˉ kaˆ ceh hehˉ ve. Iˉ kaˆ hehˉ ve awˬ hk'aw lo veuꞈ k'aˇ g'a k'ehˆ baˬ ve yoˬ naˉ le. Hk'e, a shu htaˇ k'o hpu kawˍ laꞈ kawˍ tcuhˉ ve naˉ le. Hpu kawˍ tcuhˉ ve k'ehˆ te le. Iˉ kaˆ hehˉ ve. A shu htaˇ k'o hkui shehˆ kaꞈ hkui kawˍ tcuhˉ ve le. Hpu kawˍ te leh hkui kawˍ tcuhˉ ve, oˇ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ k'ehˆ te leh, iˉ kaˆ hehˉ ve. Yawˇ iˉ kaˆ hehˉ peuˬ leh, veuꞈ k'aˇ g'awˇ veuꞈ leh, tawˆ k'ai ve yoˬ. Teˇ taw gaˬ ve teˇ htaˇ yawˇ laꞈ sheh nyi ve, oˇ yawˇ ve laꞈ kawˍ maˇ moˍ. Hkui shehˆ nyi ve kaꞈ, oˇ hkui kawˍ hpu, hpu kawˍ, oˇ htoˇ oˇ iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ leuˉ-aw lawˬ k'oˆ leh, hpu htaˇ k'awꞈ g'uiˇ k'oꞈ-e leh, iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ ca nyi ve chaw, oˇ hk'a dehꞈ teh a shawˍ law ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ laˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yuˬ. Hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'awˇ tcuhˉ laˇ leh k'awꞈ caˉ tehꞈ hk'a hk'aw loꞈ-e ve yoˬ. Hk'a hk'aw loꞈ-e teˇ htaˇ mehˆ muiˉ naˆ laˇ-oˬ le. Mehˆ muiˉ naˆ leh, oˇ teˇ yehˬ miˬ baˆ dawˇ leh loꞈ-e leh, ca nyi ve awˬ chaw maˇ cawˬ. A pi ma teˇ g'aˇ ceh tiˉ chehˇ ve lawˬ. A pi-oˬ, yaꞈ puiˉ huiˍ jaˇ chaw a ciˉ haˉ tcuh laˇ k'oˆ piˇ leh, oˇ kaˬ lo ca loꞈ haˉ ve yoˬ. A pi kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ kuiˬ piˇ leh, aˉ boˆ hk'awˇ piˇ leh hk'a zuhꞈ tcuh ve. Yaˇ paˍ chi kaꞈ zuhꞈ a k'o zuhꞈ muiˉ k'a ngaw k'ai ceˇ. A laˬ, zuhꞈ a te k'o zuhꞈ muiˉ k'a ngaw huiˍ jaˇ lawˬ. A pi kaꞈ yawˇ yehˬ haˉ leh pa taw, caˇ tuˬ te caˍ chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hk'aˇ hk'e, yawˇ saˍ laꞈ lonˉ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ yawˇ dawˇ nawˇ la ve, chaw teˇ g'aˇ k'oˆ chi maˇ g'a zuhꞈ hk'e mehˍ. Zuhꞈ hk'e ve chaw suh laˇ mehˍ. Oˇ ve dawˇ nawˇ la hk'e yawˇ maˇ zuhꞈ. Chi pa taw zuhꞈ a pawehˇ te leh oˇ yehˬ shehˍ ma a pi ma teˇ g'aˇ, yawˇ htaꞈ te caˍ tuˬ caˇ tuˬ htaꞈ yawˇ nyi ve. Oˇ caˬ nawˇ awˬ te leh shaˉ hk'a shaˉ leh, le, caˬ nawˇ awˬ te caˍ piˇ ve. Caˬ nawˇ awˬ a pi te ve chi awˬ, teˇ naꞈ htaˇ awˬ chi hui ve ceˇ, caˬ nawˇ awˬ ha ma hk'aw keu leh g'awˬ te g'awˬ te g'awˬ te g'awˬ te g'awˬ hiˉ leh, caˬ nawˇ awˬ chi hui awˬ kaꞈ chi hiˉ k'ai ceˇ, chi hiˉ chi hiˉ k'ai peuˬ ve naˉ. Hk'e k'o caˇ tuˬ chi awˬ, awˬ tawꞈ ma hpehꞈ ve. A pi ma chi teˇ g'aˇ chi awˬ, maˇ daꞈ ve, neˇ geh ve, maˇ daꞈ ve caˇ tuˬ chi hk'e daꞈ ngaw maweh te caˇ tuˬ te caˍ piˇ leh chaw laiˉ g'aˇ htaꞈ te pehˍ leh chaw ve awˬ shaˍ caˇ ve laiˉ g'aˇ gaˬ ve. Oˇ ve tuˉ yaˇ paˍ maˇ shiˍ naˉ. Hk'e a pi kaꞈ yaˇ paˍ chi te caˍ piˇ ve naˉ, te caˍ piˇ. Chi hiˉ ve caˇ tuˬ, chi hiˉ ve caˇ tuˬ chi awˬ caˇ keu a k'o g'uˇ piˍ hk'oˆ gaˬ k'o, chi hui k'awꞈ hpehꞈ la ve ceˇ k'o, oˇ hk'e ve caˇ tuˬ, chi hiˉ ve caˇ tuˬ, caˬ nawˇ awˬ te ve, g'uˇ piˍ hk'oˆ gaˬ k'o chi hui hpehꞈ leh g'uˇ piˍ piˍ hkuiˇ suh k'o, chaw shaˍ a pi chi caˇ ve. Hk'e a pi kaꞈ teˇ geh caˇ naˉ, yawˇ chaw shaˍ caˇ gaˇ pa taw yaˇ paˍ kaꞈ caˍ piˇ, yawˇ kaꞈ caˍ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ chi kaꞈ laˇ ve pa taw maˇ g'a zuhꞈ hk'e mehˍ k'oˆ leh yawˇ nyi a ve pa taw yawˇ mawˬ ve, mawˬ ve pa taw a pi caˇ tuˬ oˇ paˉ hpfuhˇ teˇ hkui a pi ve caˇ hkehˇ k'awꞈ pa daꞈ leh yawˇ aꞈ caˍ cawˇ ve caˇ tuˬ chi a pi ve hkehˇ k'awꞈ g'awˇ hk'e piˇ leh caˇ ve te ve naˉ. Hk'e a pi caˇ ve, a pi g'uˇ suhˍ caˇ ve, yaˇ paˍ k'o oˇ naˆ tsuhˇ maˇ keu ve caˇ ve naˉ. A pi yawˇ caˇ leh, yawˇ caˇ leh yawˇ te ve naˆ tsuhˇ yawˇ suh sheˍ ve yoˬ. Yaˇ paˍ tuˬ maˇ caˇ leh maˇ suh naˉ le. A pi chi yawˇ te ve naˆ tsuhˇ shu a te caˍ pehˍ te ve yawˇ a k'awꞈ g'awˇ keu piˇ a taw, yawˇ caˇ leh yawˇ suh sheˍ. A lo hk'e te awˬ meh bvuhˬ jaˇ. Po htoˇ ngaˬ hui hk'aˇ k'oˆ ve, hk'e taw taw neˇ hehnˇ ve a pi teˇ g'aˇ chaw teˇ g'aˇ maˇ g'a. Yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ meh k'o neˇ g'aˇ paˍ maˇ cawˬ lawˬ k'oˆ leh awˬ meh bvuhˬ jaˇ leh, po htoˇ mvuhˇmiˬ oˇ teˇ taw chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ yaˇ paˍ chi aꞈ jawˇmawˇ aˉ yaˇ tcuhˉ piˇ a ve, htoˇ nawˬ cheu jaˇ lawˬ. Nawˬ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui kawˆ jaˇ ve chi, yawˇ a pa taw ngaˬ hui chaw a shaꞈ g'a sho jaˇ peuˬ ve, nawˬ cheu jaˇ ve k'oˆ leh le yaˇ paˍ jawˇmawˇ aˉ yaˇ tcuhˉ piˇ leh jawˇmawˇ g'a te ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ maˍ piˇ a ve tawˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ teˇ g'aˇ tiˉ yaꞈ k'aw maˇ k'ai. Chaw chi ma iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ iˉ kaˆ maˇ hehˉ. Chaw k'oˆ chi maˇ g'a zuhꞈ hk'e k'oˆ ve maˍ piˇ a ve tawˇ hkawˇ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh k'awꞈ g'awˇ nehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ cawˬ le k'o, awˬ lawn teˇ hkawˇ awˬ chawˇ maˇ cawˬ cawˬ te leh teˇ g'aˇ tiˉ yaꞈ k'aw maˇ g'a k'ai k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ pon awˬ chawˇ Maꞈhtehˍ liꞈ 1 ka naˉ 23 awˬ hk'aw nyi, Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ uiˍ hk'aw ceh ngaˬ hui ve awˬ chawˇ teˇ pawˆ tiˉ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ chawˇ k'oˆ ve a shuˍ le, ngaˬ hui geh teˇ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui geh teˇ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve a shuˍ le, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'o tcuhˉ kuiˬ chi awˬ htaꞈ le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha awˬ chawˇ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ geh teˇ geh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo hpa k'ai tuˬ ve awˬ pon awˬ lawn teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 12 awˬ hk'aw g'aw nyi htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ bon naꞈ piˇ ve, Nawˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ baˬ taˆ, nawˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ baˬ taˆ, nawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ baˬ taˆ leh ngaˬ maˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ shiˉ piˇ mvuhˇmiˬ lo k'ai loˬ k'oˆ piˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ chi awˬ hk'e maˇ baˬ taˆ k'oˆ ve, Baˬ taˆ k'oˆ ve yawˇ maˇ baˬ taˆ, a shu htaꞈ kuˬ e laˇ leh k'o Lawˇtaˍ k'awꞈ kuˬ e laˇ ve. Lawˇtaˍ g'a kuˬ e laˇ ve dawˇ law kuiˬ chi a, Lawˇtaˍ chi awˬ hk'e maꞈ hpawˇ cheuˬ jaˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o taˇ kaˬ hpawˇ dawˇ hk'aˇ cawˬ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ shaw hpoˆ ve awˬ moˍ shawˍ ve te ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, suh yuˬ e awˬ moˍ shawˍ puiˉ ve, awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha awˬ lawn, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ tuˬ mvuhˇ cha cha tuˬ ve awˬ lawn shiˍ ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e chaw teˇ g'aˇ shiˍ k'ai k'o awˬ bon cawˬ ehˉ dawˇ leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ maˇ baˬ. Lawˇtaˍ shiˍ ve laˇ leh laˬ, yawˇ dawˇ law ve a, Lawˇtaˍ lehˬ yawˇ awˬ pon ga laˇ g'a jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve le. Awˬ lawn k'o yawˇ maꞈ hpawˇ kaꞈ taˇ kaˬ hpawˇ kaꞈ shaw hpoˆ hpawˇ kaꞈ le teˇ ceuˬ le hpawˇ kaꞈ cheuˬ yaꞈ chi hpaˇ lehˬ ngaˬ ve awˬ shaˍ paˍ lehˬ ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve g'aˇ va g'a jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ dawˇ leh, yawˇ shiˍ laˬ ve. Yaꞈ k'aw k'aˉ lo ပြဿနာ hk'a biˇ g'a hpuˇ ve yoˬ. Laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ ve. Yaꞈ k'aw k'aˉ lo Lawˇtaˍ g'aˇ va dawˇ, Lawˇtaˍ yawˇ htaꞈ teꞈ chiˉ ga piˇ maˇ g'a. A shu Aˍbraˍhanˍ na ve maꞈ bawˆ leh le, chi ve a shu le k'oˆ leh yawˇ miˇ ma awˬ daꞈ puiˉ jaˇ naˉ, Aˍbraˍhanˍ miˇ ma awˬ daꞈ puiˉ chi a shu le k'oˆ, yawˇ miˇ ma k'oˆ a k'o, shu yuˬ k'ai la dawˇ chi a, chi ngaˬ ve awˬ nyi ma k'oˆ leh g'a k'awꞈ heˍ ve le. Kawˆ jaˇ leh awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ nyi ma tehꞈ g'a k'awꞈ heˍ ve. Hk'e Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha kuˬ htaˇ awˬ suhˍ chi ngaˇ hk'aw htaˇ kuˬ a ve le. Chi hk'e yawˇ a shaꞈ 90 hk'awꞈ 100 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ k'oˆ piˇ yaˇ maˇ cawˬ mawˬ. 24 hk'awꞈ laiˉ laiˉ g'a shonˇ taˍ ve awˬ hk'aw yaˇ. Awˬ lawn k'o yawˇ chaw yaˇ Lawˇtaˍ g'aˇ va ve, chaw yaˇ lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ tehꞈ dawˇ ve hk'e, yawˇ yehˬ k'a hk'aw ပြဿနာ laiˉ ceuˬ tawˆ la ve le. Awˬ ceˬ ma geh g'a k'awꞈ zuhꞈ ve awˬ ceˬ cawˬ ve le. Chi hk'e ve laiˉ ceuˬ ပြဿနာ hk'a biˇ cawˬ ve. Hk'e 24 hk'awꞈ hk'aw lo G'uiˬsha ka tiꞈ tawˇ hkawˇ yawˇ hk'aw lo maˇ biˇ laˬ taˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ baˬ taˆ, hk'a peu-eˬ teh taˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ maˇ teh taˇ. Chaw yaˇ awˬ shaˍ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ g'aˇ va g'a jaˇ ve awˬ chawˇ shawˍ leh, k'oˆ gaˇ ve Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˉ lawˉ teˇ taw hk'aw G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ hk'a dehꞈ maˇ teh. G'uiˬsha awˬ chawˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve awˬ chawˇ yoˬ, Eˇmaˍnuˍlaˆ yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ yuˬ. Yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ awˬ g'aˇ peuˬ ve pa taw, 24 hk'awꞈ hk'aw yaˇ maˇ cawˬ le. Awˬ tehˬ k'o cawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ naˉ, ka tiꞈ yeˬ ve, ka tiꞈ biˇ la ve awˬ yanˇ, 24 hk'awꞈ laˇ leh hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve le. Chi ve lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ chawˇ G'uiˬsha maˇ paˇ ve, G'uiˬsha maˇ paˇ paˇ-e te leh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ tiˉ te toˇ ve awˬ bon shu aꞈ g'a heˍ ve, yehˬ k'a hk'aw ပြဿနာ cawˬ ve, kawˆ tuˬ dawˇ tuˬ hk'a biˇ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˉ lawˉ teˇ taw ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ maˇ paˇ paˇ-e te tiˉ taˇ k'ai k'oˆ tcuhˉ kuiˬ a, hk'awꞈ suhˉ 365 nyi teˇ nyi le le G'uiˬsha maˇ nawˬ geh maˇ chehˇ k'o, a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Nawˬ tiˉ taˇ k'ai k'ai maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Giˇdoˍ, maꞈ poˍ lonˉ Giˇdoˍ. Giˇdoˍ teˇ g'aˇ awˬ lawn ngaˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha g'aˇ va ve chaw g'a mawˬ ve yoˬ. Giˇdoˍ awˬ hk'aw lo maꞈ yaˇ 32,000 g'a cawˬ ve yoˬ. Canˇ paˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo 135,000 g'a cawˬ ve yoˬ. Dawˇ nyi pui daꞈ jaˇ le. Giˇdoˍ geh k'o 32,000, canˇ paˍ laꞈ sheh k'o 135,000 le. Bon maˍ ve liꞈ suhˍ ka naˉ 13 hk'aw ngaˬ nyi htaˇ, hk'e k'o, a chuˇ aꞈ g'a shawˍ k'o, Giˇdoˍ ve maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'o, canˇ paˍ ve maꞈ yaˇ 42 g'aˇ hk'aˬ hk'e te bawˆ kaꞈ, bawˆ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ le. Chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ, Giˇdoˍ ve a chuˇ awˬ shawˍ k'o teˇ g'aˇ yoˬ. Cawˬ paˇ ve canˇ paˍ shawˍ k'o teˇ shehˉ shehˆ meunˍ chi a chuˇ awˬ shawˍ k'o 42 g'aˇ, teˇ g'aˇ leh 42 g'aˇ, G'uiˬsha maˇ paˇ pa bawˆ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ le. Teˇ g'aˇ leh 42 g'aˇ k'o cawˬ, G'uiˬsha maˇ paˇ k'o bawˆ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Giˇdoˍ, nawˬ ve maꞈ yaˇ 32,000 g'aˇ chi maˇ jaˇ. Maˇ jaˇ, maˇ jaˇ, nawˬ ve maꞈ yaˇ chi hk'a peu-eˬ taˇ bawˆ, 300 g'aˇ ceh bawˆ k'oˆ piˇ, 300 g'aˇ ceh. 300 g'aˇ ceh k'awꞈ shiˍ k'ai leh k'awꞈ bawˆ ve. 300 g'aˇ shawˍ leh canˇ paˍ ve 135,000 a chuˇ k'awꞈ shawˍ a nyi k'o k'awꞈ maˇ jaˇ-oˬ. Giˇdoˍ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ, cawˬ paˇ ve a chuˇ k'awꞈ shawˍ a k'o, 450 g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ ve le. Giˇdoˍ ve maꞈ yaˇ k'awꞈ shawˆ chaˇ ve mehˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ g'aˇ yaꞈ piˇ, ngaˬ yonˍ ve chaw 300 g'aˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. A chuˇ awˬ shawˍ k'o teˇ g'aˇ leh 450 g'aˇ bawˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha paˇ ve pa taw, G'uiˬsha chehˇ ve pa taw, Giˇdoˍ hui maꞈ bawˆ g'a taˍ ve k'oˆ ve le. Hk'aˬ ma anˇ tuˬ cawˬ leh ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha maˇ chehˇ k'o, 32,000 g'aˇ bawˆ kaꞈ maˇ g'a taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chehˇ k'o, teˇ g'aˇ bawˆ kaꞈ g'a ve law k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha chehˇ ve leh maˇ chehˇ ve hk'aˬ ma peu daꞈ ve aꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ na g'a heˆ le. 2025 hk'awꞈ, 365 nyi, ngaˬ ve yehˬ k'a lehˬ G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ k'oˆ lehˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve, dawˇ nyi. G'uiˬsha chehˇ k'o hk'aˬ hk'e taw g'a tuˬ ve, choˬ kaˬ lo maˍ laˇ-oˬ le. Teˇ g'aˇ leh 450 g'aˇ bawˆ g'aˇ ve k'o, teˇ g'aˇ leh 450 g'aˇ bawˆ g'aˇ ve hk'aˬ ma anˇ tuˬ cawˬ le. Chi pa taw hk'awꞈ suhˉ hk'aw lo nawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ yaꞈ k'aw taˇ k'ai. Nawˬ teˇ yehˬ tiˉ 365 nyi taˇ te toˇ, ngaˬ hpfuhˇ cawˬ, cuˇ yiˍ cawˬ, awˬ g'aˇ cawˬ dawˇ leh nyi ma taˇ uiˍ le. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aw mehˆ lehˆ hk'e ve yoˬ. Teˇ hkui tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, co co taiˍ taiˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ ve Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ k'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ-aˬ. Chi pa taw, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ lawn teˇ hkawˇ teˇ yanˇ tiˉ taˇ k'ai mehˍ, taˇ te toˇ mehˍ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, chaw chi ma iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ iˉ kaˆ taˇ ca hehˉ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ. Chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ gaˇ le k'oˆ k'o, chaw chi ma ma ve k'oˆ chi, miˬguiˬ yaˇ chi ma ma ve dawˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw aꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Chaw chi ma ma te toˇ ve te ve kanˉ k'o chi, nawˬ dawˇ nyi le, miˬguiˬ yaˇ dawˇ cawˇ ve kanˉ k'o, chaw chi ma dawˇ cawˇ ve kanˉ k'o, aˬ htoꞈ ma dawˇ cawˇ le, aˬ htoꞈ ma caˇ ve le, aˬ htoꞈ ma te ve le, miˬguiˬ yaˇ chi ma dawˇ cawˇ ve le k'oˆ gaˇ ve. Chaw chi ma ma iˉ kaˆ hehˉ ve k'oˆ ve chi, miˬguiˬ taˇ pyawˬ chi ma ma ve awˬ hk'aˇ suh k'ai ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 2, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, maˇ yonˍ ve chaw hui hk'e a shaꞈ taˇ te k'oˆ ve le. Maˇ yonˍ ve chaw hui hk'e a shaꞈ taˇ te. Miˬguiˬ yaˇ chaw chi ma ma te chehˇ ve hk'e nawˬ taˇ te k'oˆ gaˇ ve. Miˬguiˬ chaw chi ma ma yuˇ-ehˍ g'aꞈ te chehˇ ve, g'aꞈ caˇ chehˇ ve, g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, yaꞈ k'aw ve teˇ caˆ taˇ k'ai k'oˆ gaˇ ve le. Chi pa taw, awˬ lawn chi aꞈ g'a k'oˆ k'o, Saˍsonˍ leh Yoˇsehꞈ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a tehˆ nyi tuˬ yoˬ. Saˍsonˍ k'oˆ ve chaw awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ maˇ na. Chaw chi ma ma dawˇ cawˇ ve kanˉ yawˇ te ve, a laˇ, miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ha lehˬ tuˬ yawˇ te ve, awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ heuˆ ve, miˬguiˬ taˇ pyawˬ te ve, G'uiˬsha taˇ te k'oˆ ve te ve, taˇ bvuhˆ k'oˆ kaꞈ yawˇ dawˬ bvuhˆ ve, taˇ caˇ k'oˆ kaꞈ yawˇ caˇ ve. Hk'e k'o, miˬguiˬ yaˇ dawˇ cawˇ ve kanˉ Saˍsonˍ te ve le. Awˬ leh meuˇ g'a luˬ g'a sheˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ ehˉ miˬguiˬ yaˇ te ve hk'e yawˇ maˇ te. Chaw chi ma iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ miˬguiˬ yaˇ taˇ pyawˬ te kuiˬ yawˇ maˇ k'ai. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi-a. Awˬ pa geh chehˇ ve 17 hk'awꞈ, awˬ pa geh chehˇ ve chaw haˉ paˍ 17 hk'awꞈ, yawˇ pawˇ teˇ hpaˍ maꞈ poˍ lonˉ geh chehˇ ve awˬ shehˆ hk'awꞈ. Hk'e te leh, maꞈ poˍ lonˉ geh chehˇ htaˇ, awˬ miˇ ma g'aꞈ tcuhˆ piˇ pa taw lehˬ g'a pawˇ hpaweh ve. Hk'e pa taw, awˬ miˇ ma yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ leh htawnˍ hpeh keu ve awˬ htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve 10 hk'awꞈ. Maˇ heˆ heˆ kaꞈ, yawˇ hpaweh leh aˉ poꞈ tcuhˆ g'a ve ceh kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ te yaꞈ, yawˇ venˇbaˆ maˇ te kaꞈ, awˬ miˇ ma hkawˇ k'o maꞈ poˍ lonˉ g'a na ve le le. Nawˬ ve awˬ ceuˬ chi g'a chi hk'e te ve k'oˆ leh, htawnˍ yuˬ keu piˇ ve 10 hk'awꞈ. Hk'e k'o, yawˇ ve a shaꞈ chi awˬ 30 hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ le. Htawnˍ hk'aw tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 80 hk'awꞈ g'onˍ jiˇ choˆ aˉ yaˇ g'a k'awꞈ te ve, chi awˬ ngeh chaweh ve hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Miˬguiˬ yaˇ ve taˇ pyawˬ hk'aˇ suh yawˇ maˇ k'ai. Maꞈ poˍ lonˉ awˬ miˇ ma k'oˆ hk'aˬ ma daꞈ tuˬ-e le, hpu hk'aˬ ma cawˬ le, awˬ meꞈ hpu hk'aˬ ma cawˬ le, hehꞈ k'oˆ laˇ ve le, hehꞈ k'oˆ leh hpu shi aˬ htoꞈ ma k'a piˇ, aˬ htoꞈ ma k'a piˇ hk'a. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ yaˇ maˇ yonˍ ve te ve kanˉ awˬ hk'aˇ suh yawˇ maˇ te. Chaw chi ma iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ yawˇ maˇ ca hehˉ. Miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ yawˇ maˇ te. Htawnˍ 10 hk'awꞈ g'a chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve chaw, G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve chaw chi awˬ, tuꞈ hkuiˬ dawˇ haˍ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ mvuh chiˇ uiˍ piˇ ve 80 hk'awꞈ g'onˍ jiˇ choˆ jawˇmawˇ g'a te k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yawˇ hk'e le te ve chaw chi ma ma jawˇmawˇ g'a te ve, awˬ hoˉ g'a te ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o teˇ nyi, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o suhˍ nyi jawˇmawˇ g'a te ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o teˇ ha pa, teˇ hpaˍ k'o teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ maˇ ve 40 hk'awꞈ. Yawˇ hk'e 80 hk'awꞈ hk'a gaˬ g'a uˉ peunˍ g'aˇ ve g'onˍ jiˇ choˆ g'a te ve k'o, k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le. Chaw chi ma miˬguiˬ yaˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'o, G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve k'oˆ ve le. Yoˇsehꞈ ehˉ lehˬ hpu shi a shiˉ la leh, oˇ jawˇmawˇ ma k'a g'a, hpu shi k'a g'a k'oˆ leh, le, chaw chi ma iˉ kaˆ hehˉ ve dawˇ cawˇ ve kanˉ yawˇ te k'o lehˬ, hk'aˬ mawˬ hkanˍ tuˬ mehˆ. Awˬ hpawˇ pawˇ teˇ hpaˍ laꞈ hk'aw k'awꞈ k'aˉ pehˍ ve yawˇ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yawˇ na yuˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve, maˇ yonˍ ve chaw te ve kanˉ hk'e yawˇ maˇ te. G'uiˬsha kawˆ leh ka tiꞈ yeˬ ve pa taw, 80 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ hoˉ g'a te ve k'oˆ ve awˬ bon. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ le, miˬguiˬ taˇ pyawˬ beˬ ve lawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpu shi a lawˇ taˇ chi le miˬguiˬ k'oˆ lehˬ, a shu kaꞈ laˬ gaˇ ve le. Vietnam chaw kaꞈ laˬ ve, Laˇ chaw kaꞈ laˬ ve, Htaiˇ kaꞈ laˬ ve, oˇ Korea kaꞈ laˬ ve, hehˆ paˍ laˬ ve, hehˆ paˍ miˬ yaꞈ la ve hk'aˬ ma hpu ca sha jaˇ leh choˬ kaˬ lo laˬ leh hpu ca ve. Htaꞈ maˇ te laˬ leh chaw taˇ chi le venˇ chi k'ehˉ chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ, yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ daꞈ, yaꞈ k'aw cawˬ kaꞈ, yaꞈ k'aw teˇ cehˇ tiˉ cawˬ ve. Chi hk'e ve a chi ma maˇ hpoˆ laˬ ve nawˬ nyi. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, taˇ pyawˬ te kuiˬ hpu shi mawˇ jeˬ peh jaˇ pa taw, chaw chi ma dawˇ cawˇ ve iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ hpehꞈ pa taw chaw laˬ ve. Chi hk'e awˬ kaˬ lo g'a chehˇ ve taˇ chi le ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ le. Chaw chi ma iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ iˉ kaˆ maˇ ca hehˉ leh maˇ g'a suh tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, chaw yaˇ k'oˆ chi maˇ g'a zuhꞈ hk'e, zuhꞈ hk'e ve chaw lehˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve le. Maˇ g'a zuhꞈ hk'e le. zuhꞈ hk'e ve chaw awˬ bon maˇ cawˬ. Caˇ maˬ Yeˍsuˆ daꞈ g'a nyi, chaw yaˇ lehˬ teˇ nyi hiˉ naˍ liꞈ ceh tiˉ g'a zuhꞈ ve k'oˆ ve, hiˉ naˍ liꞈ aꞈ kehˉ awˬ hk'oˆ zuhꞈ poˬ zuhꞈ lo k'o, အာရုံကြော ထိခိုက် ve, ဦးနှောက် ထိခိုက် ve, nyi ma shiˍ ထိခိုက် ve, teˇ to ma ထိခိုက် ve ceh, nawˬ doˆ zuhꞈ mehˍ dawˇ ve, g'a ve hk'e hk'a dehꞈ zuhꞈ ve, caˇ caˇ zuhꞈ, caˇ caˇ zuhꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ geh lo အာရုံကြော chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ laiˉ ceuˬ ve ပြဿနာ g'a hpuˇ ve. Hk'e k'o, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo zuhꞈ hk'e ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve yoˬ le. Zuhꞈ muiˉ taˇ jo chehˇ, shaˍ tiꞈ te-oˬ mehˍ. Nawˬ htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ ve canˇ paˍ nawˬ paˇ lo gaˬ la-oˬ mehˍ, nawˇ chehˇ-oˬ mehˍ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˇ chehˇ-oˬ k'oˆ ve le. Liꞈ hpu hk'aw zuhꞈ chehˇ-oˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˇ chehˇ-oˬ k'oˆ ve, shaˍ tiꞈ te-oˬ k'oˆ ve le. Chi ve awˬ lawn g'a k'oˆ k'o, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e taw taw zuhꞈ hk'e ve chaw naˬ maˇ shuˍ le. Zuhꞈ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e taw taw dawˇ cawˇ ve chaw naˬ maˇ shuˍ. Tcuh yaˇ liꞈ 20 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo Uˇtuˇhkuˆ k'oˆ ve chaw hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Pawˇluꞈ bon maˍ ve htaꞈ na ve, Uˇtuˇhkuˆ meh ve chaw hawˉ paˍ teˇ g'aˇ yehˬ miˉ ehˉ awˬ hpeꞈ lo mui taˍ ve yoˬ le. Pawˇluꞈ bon maˍ ve htaꞈ na chehˇ ve, yawˇ zuhꞈ muiˉ jo leh zuhꞈ muiˉ k'a ve teˇ g'aˇ yehˬ shehˆ htaiˍ ve htaꞈ yawˇ ce leh suh peuˬ ve yoˬ. Yehˬ miˉ ehˉ shehˆ htaiˍ hk'oˆ ve yehˬ miˉ ehˉ hk'oˆ taˆ mui a leh, Pawˇluꞈ bon maˍ ve htaꞈ na ve, na mehˍ jaˇ leh naˬ maˇ shuˍ, shu bon maˍ ve awˬ hpfuhˇ maˇ teh naˬ maˇ shuˍ, zuhꞈ muiˉ k'ai leh shehˆ htaiˍ ve hk'oˆ ce leh suh sheˍ ce. Zuhꞈ muiˉ jo zuhꞈ hk'e ve chaw k'o awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve le. Chi pa taw Liꞈ hpu suhˉ k'oˆ leh taˇ jo chehˇ, zuhꞈ muiˉ taˇ k'a chehˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˇ chehˇ-oˬ mehˍ, shaˍ tiꞈ taˍ leh nawˇ chehˇ-oˬ mehˍ, canˇ paˍ laˬ chehˇ-oˬ k'oˆ ve le. Hk'e Liꞈ hpu piˍ hk'aw teˇ g'aˇ, Liꞈ hpu piˍ ve teˇ g'aˇ chi awˬ, yawˇ zuhꞈ aꞈ htawˇ kaꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a le. A shu le k'oˆ k'o, chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo Saˍmo-eˍlaˆ awˬ lawn teˇ g'aˇ k'oˆ chehˇ ve le. Teˇ hkui teˇ hkui Saˍmo-eˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ paˍ ehˉ Saˍmo-eˍlaˆ paw hkuˇ Eˇliˇ geh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ chehˇ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ henˇ chehˇ ve aˉ hk'aw lo zuhꞈ ve, zuhꞈ ve, yawˇ zuhꞈ aꞈ kaꞈ nyi ma co a hpawˇ chi awˬ hk'e hk'aˬ htaˆ kaꞈ teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Oˇ htaˇ Eˇliˇ lehˬ, yaˇ paˍ chi htaꞈ G'uiˬsha kuˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ dawˇ shiˍ la ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ yaˇ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, K'oꞈ-e leh ca k'awꞈ zuhꞈ taˍ-oꞈ. Yawˇ nawˬ htaꞈ teˇ pawˆ kuˬ ve k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, tawˇ yaw laˇ-oˆ. Nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ na chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh Saˍmo-eˍlaˆ ca k'awꞈ zuhꞈ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha laˬ leh oˇ kaˬ lo huˉ taˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ hk'a shuˍ yawˇ lehˬ, Saˍmo-eˍlaˆ-oˬ, Saˍmo-eˍlaˆ-oˬ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ, Tawˇ yaw laˇ-oˆ. Nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ na chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Zuhꞈ ve yoˬ. Zuhꞈ kaꞈ G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ tuˬ ve htaꞈ law na chehˇ ve, zuhꞈ hk'e ve chaw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ g'a kaˇ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e cawˬ kuˬ kuˬ huiˉ leh k'oˆ kaꞈ, zuhꞈ hk'e ve chaw maˇ na yuˬ ve chaw k'oˆ gaˇ naˉ ne le. Shu hk'aˬ hk'e tawˇ maˍ kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ na ve chaw k'oˆ cawˬ luˬ k'ai shiˆ k'ai tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ jawꞈ maˍ. Laˬ oˇ bon hkawˇ na la hpu teˇ ha piˇ la k'oˆ leh maˇ beˬ maˍ. Laˬ oˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na la nawˬ aˉ yaˇ taˆ la k'oˆ leh chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chiˇ mvuh maˇ beˬ maˍ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ chi a shu awˬ to yawˇ na yuˬ puiˉ ve naˍ paw a cuˇ leh g'a na ve, G'uiˬsha ngaˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hk'aˬ hk'e tawˇ yaw laˇ ve le. Yaˇ paˍ ehˉ Saˍmo-eˍlaˆ zuhꞈ kaꞈ co ha naˍ paw hk'a na ve, G'uiˬsha kuˬ a yaˇ paˍ-oˬ k'oˆ htaˇ, Oˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ-oˬ, Saˍmo-eˍlaˆ-oˬ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chehˇ taˍ ve yoˬ, tawˇ yaw laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve. Chi pa taw ngeh chaweh k'oˆ k'o, yaˇ paˍ ehˉ Saˍmo-eˍlaˆ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ paˍ lonˉ hpehꞈ ve, paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve, prophet lonˉ hpehꞈ ve, yawˇ hk'e le aˉ yaˇ uiˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aw maˇ k'awꞈ cawˬ. Jawˇmawˇ k'o jawˇmawˇ tiˉ g'a te ve, prophet k'o prophet tiˉ g'a te ve, paw hkuˇ paw hkuˇ tiˉ g'a te ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'e oˇ teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw jawˇmawˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw Saˍmo-eˍlaˆ k'o G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ pa taw, zuhꞈ kaꞈ naˍ paw chi awˬ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ caˉ daꞈ chehˇ ve chaw, nyi ma zuhꞈ muiˉ k'a naˍ paw chi G'uiˬsha caˉ daꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ pa taw, aˉ yaˇ lonˉ shehˆ maˬ, suhˉ jehˬ paˍ, prophet, paw hkuˇ chi uiˍ chi mvuh taˍ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ nawˬ a piˇ laˇ gaˇ ve G'uiˬsha ve a shaꞈ teꞈ tawˇ hkawˇ, taˇ zuhꞈ chehˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˇ chehˇ. Nawˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na yuˬ gaˇ puiˉ ve naˍ paw cawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha chi tawˇ yaw piˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ na gaˇ puiˉ, shu maˍ piˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh. Chi hk'e ceh hk'e ngaˬ shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve nyi. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ na nyi, k'awꞈ maˍ tcuh nyi nyi, hk'e hk'aw oˉ k'oˍ kaꞈ k'ai maˇ la ve hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve k'oˆ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ ve shehˆ hk'awꞈ chi ngaˇ nyi cawˬ ve yoˬ. Ngaˇ chi nyiˇ shiˉ cawˬ ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ k'oˆ chi teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a, jaw k'ai maˇ g'a, mehˉ k'ai tuˬ te k'ai maˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ chehˇ k'o, shehˆ hk'awꞈ chi ngaˇ nyi k'oˆ chi ponˬ k'ai maˇ g'a. Hk'aˬ hk'e te kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ sho-eˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw naˍ baˬ teˇ, G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ le. Nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ hk'awꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ ve yehˬ yaˇ k'a hpehꞈ piˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chaw chi ma iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ miˬguiˬ taˇ pyawˬ awˬ hk'aˇ suh taˇ g'aꞈ yuˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˇ chehˇ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ, na yuˬ leh henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Chi ve shehˆ hkawˇ lehˬ, hk'a dehꞈ veuꞈ deh leh na yuˬ k'o, nyiˇ chi ngaˇ hk'awꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ shehˍ hpaˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ taˇ te toˇ, G'uiˬsha geh daꞈ jaˇ ve Eˇmaˍnuˍlaˆ G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ te leh, miˬguiˬ taˇ pyawˬ awˬ hk'aˇ suh jaw k'ai leh, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. G'a kaˇ g'a na teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo biˇ lawˬ ve awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve bon jaˇ.